Banna parenta, jin, makhluk selain manusia, naparenta maneng, Pak. Waramparang mallafi-lafireng, nayakia ripamate ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang jalan itu adalah jalan yang akan kita tempuh nantinya. Degaga tau tuo batu, Pak. Semuanya akan meninggalkan dunia ini. Pertanyaannya, sedia manenni ga molai lalengnge? Sediani ga ampi kaleta bokong temmawaritta? Jangan sampai nantinya yallimbangi wanua lino, nato engka na ri wanua akhirat, to malebbi'ki engka hadir, sapu ripaleki, sanre tasoroki, degaga yappammatang. Engkasi isalai ri lino ana wija mappangewang. Engkasi ritaro-taro waramparang ri lino, ternyata hanya asbab kehancuran. Iyamiro mappacalla.